نقل أنه جاء إليه رجل. Цхьа къонах веана хиллера Адам кӀант ИбрахӀим волчуьнга. «يا شيخ», — элира цо, «إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا». Баккъалла а шен дегӀана чӀогӀа зуламаш дукха дина ву ша. Шен дегӀана зулам дина бохург хӀун ду? Шен дегӀ Ӏесалли чу тесна, Ӏеса хӀумаш шен дегӀе дукха леладайтина ву ша. ЧӀогӀа Ӏеса лелла ву ша. «فعلمني كلاما أجعل أمامي». Цхьа къамел, цхьа дешнаш Ӏамадехьа шена, и ахь дина долуш долу и хьехар, хьехар дехьа шена, ахь дина долуш долу хьехар шен бӀаьргаш хьалха латтош. Оцу Ӏесаллех ларвала хьожур вара-кх ша аьлла, тӀевеана хиллера Адам кӀант ИбрахӀиман цхьа стаг. فقال له إبراهيم, ИбрахӀима цуьнга элира: «أعلمك خصالا ستا», ялх хӀума Ӏамор ду-кх ша хьуна, ахь дӀалацахь, элира. «إن قبلتها فما تعمل بعدها لا يضرك». Нагахь санна хила, ша хьайна дӀадуьйцуш долу ялх хӀума ахь лардахь, цул тӀаьхьа хьуна цхьана а хӀумано зе дийр дац хьуна, хьо Ӏесалли чу вужур вац хьуна, и ялх хӀума ахь лардахь, элира. الأولى, хьалхарниг хӀун ду аьлча, «إذا عمدت إلى معصية», хьайна Далла Ӏеса долуш долу хӀума дан дагадеача, «فاخرج من ملك الله تعالى», хӀокху Делан паччахьалкхе чуьра дӀа а валий, ара а валий, делахь хьайн деш дерг. Хьайна Ӏеса хӀума дан дагадеача, хьайна Далла Ӏеса хила дагадеача, Делан паччахьалкхера дӀа а валий, цигахь делахь хьайн деш дерг. قال الرجل, оцу къонахчо элира: «كيف يتيسر هذا؟» И муха далур ду, шега-м далур дац иза. «فإن الدنيا من المشرق إلى المغرب», малхбалера малхбузе кхаччалц я дерриг а дуьне, «ومن الجنوب إلى الشمال», къилбехьара къилбаседехьа кхаччалц долуш долу я дерриг а дуьне, «ومن تحت الثرى إلى فوق العرش», ворхӀе латта бухара Ӏарш тӀе хьалакхаччалц, «ملك الله تعالى», дерриге а Делан мулк дац хӀара, Делан паччахьалла яц хӀара, кху чуьра дӀа а ваьлла ша муха дийр ду, элира. «فأين أخرج من ملكي؟» Мича вер ву ша? «وإلى أين أذهب؟» Мича гӀур ву ша? Аьлча, قال الشيخ, Адам кӀант ИбрахӀима элира: «تسكن في ملكه وتعصيه». Оцу Делан паччахьалкхе кӀел Ӏа а Ӏаш, тӀаккха Далла Ӏеса хила эхь ца хета хьуна, элира цо. ШолгӀа дерг элира: «إذا هممت بمعصية», хьайна Далла Ӏеса хила хьайна дагадеача, «فلا تطلب منه الرزق», оцу веза хила волуш волчу Деле хьайна рицкъ ма дехалахь, дуьненан рицкъ. Нагахь санна хила хьайн Делла Ӏеса хила хьайна дагадеача, Деле хьайна рицкъ ма дехалахь, элира. قال الرجل, оцу къонахчо элира: «هذا كيف يتصور؟» ХӀокху ахь дуьйцучун куц хӀоттур ма дац. «فإن من في العالم العلوي والسفلي», лахахь мел долуш долу Делан Ӏалам, «يأكل من رزقه», оцу Дала хьаделла рицкъ дууш Ӏаш дац, элира. «ويتمتع بإحسانه وإنعامه», оцу Дала шайна хьаделла долчу ниӀматах пайда оьцуш Ӏаш дац. Ша муха дийр ду и санна дерг, ша-м Ӏалур вац Делан рицкъ а доцуш, шена мичара хир ду Дала ца деллачу рицкъ? قال, Адам кӀант ИбрахӀима элира: «تأكل ما يرزقك وتعصي», оцу Дала хьайна хьалуш долуш долу рицкъ даа а дууш, оцу Далла Ӏеса хила эхь ца хета хьуна тӀаккха. КхозлагӀа: «إذا قصدت عصيانه», оцу АллахӀ Далла Ӏеса хила хьайна дагадеача, «فاجتهد أن لا يراك الله», оцу АллахӀ Далла ца гучу а валий хилалахь цунна Ӏеса, элира. Далла хьо ца гучу а валий. «ولا ينظر إليك», и АллахӀ Дела айхьа деш долчу Ӏесанна хьажа ца хьажийта, цунна и ца гайта, къайла а вала делахь аьлла. قال الرجل: كيف, муха хир ду и санна долуш долу хӀума? ولا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Стигланахь, латтанахь массо а хӀума хууш Ӏаш ма ву и Дела, массо а хӀума гуш ма ву и Дела аьлча. قال الشيخ, элира: تسكن في ملكه, оцу Делан паччахьалле Ӏаш ву хьо, وتأكل من إنعامه وإحسانه, оцу Дала хьаделла рицкъ дууш ву хьо, وتعصيه بحضرته, оцу АллахӀ Далла хьалха дӀа а хӀоьттина, Далла Ӏеса хила эхь ца хета хьуна тӀаккха, элира кхозлагӀа. الرابعة, диълониг: إذا جاء إليك ملك الموت, хьан са эца мулкул мавт деача, فاستمهل منه طرفة العين للتوبة, цхьа бӀаьрг негӀар тухучу заман оцу мулкул мавте цкъа собар дехьа, ас тоба даллалц алий цуьнга хьайна собар дайталахь, и хьайн са эца деача, хан ло алалахь цуьнга хьайна тоба даллалц. قال, оцу къонахчо элира: шен-м кхочур бац мулкул мавт сацо ницкъ, и са эца деача, ша муха эр ду цуьнга? И аьлча, قال: إذا لم تقدر على أن تدفع ملك الموت عنك لحظة لتتوب. БӀаьрг негӀар тухучу заманна а тоба даллалц и мулкул мавт сацо хьан ницкъ кхочуш ца хилча, فتب قبل أن يجيء إليك, и хьайн са эца дале хьалха тоба а дай дохко валахь тӀаккха, элира цо цуьнга. Хьайн лелош долчу Ӏесаллех дохко валахь. ПхоьалгӀа: إذا نزلت وجاء إليك منكر ونكير, и валар хьайга деача, хьо каш чу а виллина, хьан барт хатта Мункир, Накир олуш ши малик деача, فادفعهما عنك, и шиъ чу ца доуьйтуш, хьайга барт хатта и шиъ тӀе ца доуьйтуш, и шиъ юхатохалахь, хьайна тӀе ма даийталахь и шиъ. قال: لا أقدر على ذلك, шена ницкъ кхочур бац и сий юхатоха. قال, цул тӀаьхьа элира Адам кӀант ИбрахӀима: فتهيأ للجواب اليوم, эццехь и ши духатоха ницкъ кхочур бацахь, тахханехь цу шинна дала жоп кечдинехь тӀаккха, элира. Хьо оцу чу виллий хьалха. ЯлхалгӀаниг: إذا نادى مناد يوم القيامة, кхана догӀу долчу къематдийнахь Делан агӀонгахьара кхайкхар деача, فريق في الجنة, цхьа тоба ялсамани чу гӀо, وفريق في السعير, важа тоба жоьжахати чу гӀо аьлла, Делан агӀонгахьара кхайкхар деача, فالفرض, нагахь санна а хила, элира Адам кӀант ИбрахӀима, أنك, хьо, وقعت في فريق السعير, оцу дакъаза яьлла йолчу тобанна юккъехь хьо нислахь. Жоьжахати чу гӀо аьлла йолуш йолчу, оцу дакъаза яьлла йолчу тобанна юккъехь хьо нислахь, لا تمش معهم, цаьрца дӀа ма гӀолахь. Со ца вогӀу аьлла, юхавалалахь цаьргара. قال: كيف أقدر على ذلك, шена ницкъ кхочур бац и болх бан, элира цо. وتاب في الحال, оццу сохьте чохь и къамел цо шен деш тоба а дина, дохковелира иза. ودام عليها إلى أن توفي, цул тӀаьхьа и шен тоба доха ца деш, ша валлалц дӀа ма вахара и стаг. Оцу кепара цо шена хьехар дича.